Tere jälle! Ei midagi uut siin ilma peal, majandame driftiautodega. Hooaeg on ju kohe ukse ees. Ja autod on ikka siuksed koledad, lapilised, tükid on puudu ja nii edasi. Tegeleme summutiga edasi, et näete, kanalisatsioonikaev on siia maha valatud. Siuke summuti oli. Simonsi pütt, siis see on 2,5 tolli. Ei, 3 tolli. See on 3 tolli vist, jah. Ja uued on siis 3,5 tolli ja need on palju suuremad ja tekib kohe uus mure nendega. Ühte pikka siukest pütti 3,5 ei müüda, pole olemas. Simonsil on kõige suuremad 3,5 siuksed. Ja tellisime ka Rootsimaa pealt siuksest kohast nagu House of Motorsport. Karel tellis endale summuti siukse pika ägeda. Martin tellis endale EGT pimedad punnid, klappi, mis voolab one side klapp nii-öelda õlisüsteemi. Ootasime meie nädala, ootasime 2, öeldi tellimus saadi kätte ja kohe läheb tööks. Aga mida ei tulnud, on tellimus. Karel saatis meili, tuli automaat meil vastu. Sorry, meil ettevõte hakkab pankrotti minema. Öeldi, et need tellimused, mis on enne tehtud seda kuupäeva, enne siis 10. meie tegime 8. täpselt veebruaril, siis öeldi, et need tellimused tehakse ära ja jõuavad klientideni kõik või makstakse raha tagasi. Ja tänaseks on minu arust 30 päeva juba möödas peaaegu ja ei ole ühelegi meilile vastust saanud, ei ole raha tagasi saanud, ei ole tracking koode saanud, ei ole kaupa saanud, ei ole midagi. Nii et natuke alla 200 euro korstnasse siis pandud, et ma ei tea, võib-olla see ilmub välja kuskiltki mingi pakk või raha, aga mul ei ole nii kaua aega oodata, et kirjutame selle siis kuludesse, et igast poest, e-poest ei julge ka tellida. Tellige MT-shopist, sealt jõuab kaup kindlasti kohale ja alati õigeks ajaks ja trackingu saate ja kõik asjad. Me peamegi siis 2 osas, kuna minu auto on vabalt hingav ja ta ikkagi räigelt kriiskab, siis me peame kindlasti pütid panema. Nüüd on küsimus, kas nendest 2 pütist piisab või mitte. Seda näitab jälle aeg. Testime ja vaatame. Kui jääb väheks, siis ma ei tea, mida siia veel kuradi, mis pütt siia veel kuhugi keevitada tuleb siia lõppures, et oleks vaikne. Uued reeglid ütlevad nüüd, need ei ole vist uued reeglid, neid natuke nüüd nihutati vist. 4500 pöörde juures peab olema 100 detsibelli. Magnuselle näos on ka juba 100 detsibelli selle tihvri tõstmisega. Tihvriga on veel eraldi lugu, sellest me ei hakka vist üldse rääkima praegu, enne me ei hakka õiskama, kui tükid on kohal jälle. Me tellisime midagi ühest kohast. Nii et me paneme tihvri siis alla, selles me võtsime siis alt ära, aga me paneme nüüd tagasi, et sumpsi saaks teha ja siis tegelikult on 3.7 tihver on oranži all, nii see 3.5 tihver peaks minema Martini auto alla ja siis peaks tegelikult 3.9 tihver ka tulema. Loodetavasti, et hoiame põiglaid, et see on õige asi. See on üks pikk ja aeganõudev jube töö, see summuti töö. Kui te arvad, et summuti tööd lihtsalt, siis arvake uuesti. See võib soe olla, Martin. Peatme soe. Sepa käed või? Kuume asju katsuda. Kuume asju katsuda, jah. Et pealeskaudselt võib tunduda jumala lihtne, et mis see on, siis keevitad siin paar pütti kokku, aga tead, pütid on suured ja kui ruumi on vähe, siis on vaja seal painutada torusid, et ta vastu kardaani ei läheks, vastu kere ei läheks ja et ta oleks enam vähem. Mitu õmblust on siin siis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mis me üldse teinud oleme siia. Ja ma võin julgelt väita, et selle summuti üldse selle kollektorite ja kõige selle tegemise peale on läinud mingi 15 pluss tundi, kui mitte 20.
nii et kui te tahate custom summutit oma autole, noormees, turboautole. Mu summutidest on nii palju ainult valmis. Sinu summutidest on nii palju valmis, väike ussike ja. Aga mul ei tule Y-kit sellist. Sul ei tule Y-kit ja, aga ikkagi, nagu näed, see paigutamine ja tegemine ja okei, raskem osa on tehtud, aga ikkagi võtab aega. See ussivärk on tehtud, mis sealt mootori juurest tuleb. Ja see sumps tegelikult ju ei olegi valmis, et saab panna külge, võtta ära, külge ära, hästi palju asju teha. Pütid mahutasime siia, kus vana kütusepaagi koht oli siis. Näed, Simon Cat on peale kirjutatud. Kirjad panime isegi ühe selle peale, randid, kõik asjad, Magnuse idee, Magnus pani. Ja see on üks madalamaid kohti kerel põhimõtteliselt. Ja siit on sumps, eelmine sumps vist oli natuke isegi madalamal. Aga see ei ole valmis, sellepärast, et ots on veel tegemata. Et siit on ju vaja veel diffrist natuke edasi minna. Ja siin ongi mõte, et kui on vaja diffrit ka vahetada, siis plaan on siuke vist, et teeb siia veebänd ühenduse, et saaks selle otsa siit eest ära võtta, et siis mahub differ ilusti välja. Et ei peaks tegelikult seda sumpsi kakkuma hakkama ära. Ja veebändi otsa on veel sellepärast vaja, et kui dünosse minna, siis peaks olema see toru jooksma siit välja pikalt. Eelmine kord oli häda, et siia maha tuli, siis ta läheb täpselt rullide vahele, viskab leeki ja kuuma sinna ja siis me Milleri dünal põletasime mingisuguse õhuvoolikuse läbi selle kuumaga. Et on vaja teha siis düno jaoks eraldi toru ots, mis tuleb siia taha välja, et saab sinna otsad ja asjad panna. Nii on äge. Siis kui stange läheb summuti ka kõveraks. Kindlalt. 3 days later. Sumpsi ots ei tegemata, siis meil on tulnud veebändid, et need käivad niimoodi kokku, kiirliitega, siis need ühed pooled on erinevad. Magnus häkib selle siia külge ja see on siis selle jaoks, et meil tuleks originaalist, tuleb see sumps suunatuna alla, et seda saab ära võtta siit küljest niimoodi klambritega. Ja siis düno jaoks, nagu eelmises videos rääkisime, tuleb see pikk toru, et see rullide vahel ei puhuks kuuma. Selle lõpetame ära. Differ sai alla. Ei näita, mis koodiga on või see ülekandega. 3.7 ma võin öelda, et see tegelikult võib-olla ei ole kõige parem selle rattaga, sellepärast rattakiirus läheb päris suureks. Ja ma panemegi siin ühe klipi, et me tellisime Leedumaalt ühest kohast diffri, mis pidi olema 370 alt manuaal ja aastaarv klappis ja seal pidi olema 3.9 differ. Aga vaadake see lugu ära, kas oli või ei olnud. No kes see unboxib enne kui kaamera käib? Siin ei ole võib-olla mõtet näidata, kas see on kurb nägu või rõõmus nägu. Selles on küsimus. Me hakkame siis seda ülekannet lugema kohe ja siis on kas all for the money või ma ei tea. Käsi mullas või perse mullas on siin. Välimuselt on ta õige, aga nüüd ongi tähtis ülekanne. Nii et sul ongi selle peaaegu märgid peal. Peaaegu on. Kas nad ise jälle lugenud ei paista? Ei paista. Ei näe küll, et oleks. See on see tehase mingi LSD või on. Nii. Aga teale LSD-d kinni käivitama? No siis ma tean, interneti inimesed tahavad mulle kallale tulla, kui ma seda kinni hakkan keevitama, aga ma keevitan ta nagunii kinni. Nii. Ongi LSD. Ongi LSD, jah. Ei, äkki on kempi juba. Aha, midagi. Nii, hakkame lugema. Nii. See esimene peab siis 3,9 tiiru tegema, ühe selle tiiru peale. Jah, nii. 1. 2. 3. No ei ole ju. Siukse rahast ei osteta siukseid diffreid ju. Nalja teete mehed või? See on vale differ. See on ju veerand jäi puudu. See on 3.7. Viia kuhugi. See on 40. Kui see on 360 kraadi, jah, see on 3.7. Ei olnud see differ, mis võiks olla, et on 3.7 LSD, mis on ka haruldane ja hea, aga tegelikult oleks pidanud olema 3.9, sellega läks nihu. Aga kui keegi teab, kus saaks Nissan 350 Z-ile sobiliku või 370 Z diffrid, mis on 3.9 ülekandega,
siis see on niisugune unicorn, siis ma võtaks selle hea hinnaga. Või siis kust oleks hea tellida ringgeeri ja pinjoni, mida saab tihvri sees ise ära vahetada. See võimalus on ka olemas, et neid tihvreid meil on siin päris palju tellitud, et neid saab komplekteerida siin omamoodi, et Pathfinderi tihver sobib ka mingil määral siia, aga flantsid on ära vahetada, et seda me katsetame. See peaks sealt Poolamaalt tulema, Pan saadab meile selle ja Serka toob ära siis. Serka teeb üle Euroopa vedusid, et ta enda käib Poola vahet, selles mõttes, et vpv.ee vedudest võib ühest asju küsida. Tänases episoodis paneme auto ilmselt käima, võib-olla küll ilma kompressorita, aga käima ta paneme, kutsume Villeri kogu külla. Aga paneme teisele poole samasuguse ballooni, Banderas juba ootab, tahab unboxida siin velgi, vaata, mis seal karbis on. Siin on vale velg. Vale velg või? Või selle vahetame ka ära, sellepärast, et see on üks esimene velg, mis läheb külge, sellepärast, et teisel on siit natuke tükk väljas ja tükk on väljas ja siis põhimõtteliselt võivad äkki tehnilised inimesed jonnima hakata, et see nagu ei ole hea. Et siit on natuke hammustatud ja see, et seda väga ei tahaks seda tagasi proovida lüüa ka, et ta võib siit mõra sisse lüüa ja neid väga hea keevitada ei ole. Aga see põhimõtteliselt on sõitnud peaaegu terve hooaja see velg, et see sai esimestel võistlustel juba kannatada suht. Et ta ei leki ega midagi, aga ta näeb visuaalselt paha välja ja me jätame selle siis nii-öelda varuveljeks. Et kui peaks ühega midagi täitsa legoks minema, siis meil on samasugune ette võtta. Veel on valminud autol siin roolivõimu torud armeeritud, et siin on need liitmitega jälle üks on pealevool, teine tagasivool. Need on küljes, siis me saame siia raami alla panna, sumpse alla, kardaan all, siis põhimõtteliselt auto alt on kõik asjad tehtud, siis meil tõstuki peal asja ei ole, et siis saab Martini autot ehitada ja möllata siin tõstuki peal. See on okei. Panin need riiulis, ma arvan, et minu, aga vaatasin vale asi. Hea, lähe. Vanem keevitaja Karel või? Magnus, kardad ka juba või? Võetakse sul leib käest ära siin. Noh, tiigimist Karel on kunagi ammu teinud, näe, tule vaata seda tiigina. Mul see voolu on liiga palju ja kuumutel liiga palju, aga näed, enam vähem mingi kala see soomus tuleb. Keevitaja, vanem keevitaja, mis hinde annate? Vaat seda poolt, see on parem tegelikult. Vaata, ilus on pool, alla poole panna. Ja. See ongi koledam, jääbki üles praegu. No tore on harjutada, et Magnus saab muid asju teha, siis kui see on niisugune lihtne keevitus, vaatad, 2 toru, mis on ideaalselt ära lõigatud, kokku keevitada lihtsam, kus sa ei pea fillerit panema. Nüüd ma saan selle ära jurada, siis Magnus saab mingeid muid kasulikumaid asju teha, Martini auto kallal näiteks. Uus päev, uued väljakutsed. Keevitustööd, vaata, siin on hästi näha evolutsiooni. Vaata, kus ma alustasin, vaata, plönn, hakkas jooksma, plönn. Ja vaata, siis läheb ilusamaks, vaata, juba läheb siit ilusam, on ju. Aga see on seegi tükk, mis auto külge läheb, et see on veel siit ära lõikamata. Aga gaas sai otsa, siis me saime gaasi juurde ja siis täna läks hoopis lõbusamalt juba see keevitamine, vaata seda näe. Seda võib isegi lähedalt näidata, ma vaat siia kõva vend on ju. Aga vaata teiselt poolt. Ikka on plönn. Magnus keevitas tegelikult. Ei keevita, mis asja. Magnus polnud sõitu päeva. Hea küll. Täna uue gaasiga tuli sul palju paremini. Jah, värske gaas kohe kuradi põletas paremini. Auto on siis tõstukord maha jäetud siin, et Tanel üks päev lihvis ust. On sile või? Nad rääkisid, pahtlit on vaja, aga kurat ei hakka pahtlit raiskama, see on raske. Kaalu tuleb juurde. Ilus punane tiib on sul. Punane tiib on, tegelikult sai vormid tehtud, teised tiivad on musta värvi või valget, ma ei mäleta, aga paneme vanad tagasi, et need on ilusad. Velk sai alla siis. Näitsid oma ilusad kellekapsad ka või? Ei ole näidanud, oota, ma näitan kohe. See on jogurtitaps. Jah, väljakapsel on siuke Northfieldidel, siis see käib siia külge või kleebid ise peale. Neid on nüüd tervelt 10 tükki, aga tegelikult mis need on või? Need on topkaklaasid, need on võtuklaasid või topsid. Need on naljakad nagu USA stiilis oleks. Me ei pane neid peale sellepärast, et üks põhjus on see, et kui peaks olema vaja kiiresti veovõlli vahetada vaja, siis me ei saa seda kapslit kätte, see käib seest poolt ja me saame veovõlli mutri siit lahti teha ja võtta tihvri küljest ära, siis saad veovõlli välja tõmmata ja tegelikult ma tahaksin Magnus, kuule, challenge'i välja kutsuda. Et me ei ole seda kunagi proovinud, kui võistlustel peaks minema nüüd pool slikiga vaja veovõlli vahetada. Kas teed 5 minutiga ära või? Mõlegi, lebod, meil on ekstra veel jäetud splindid paremata juba esimest hooajast, et ma saab püssiga ligi. See kapsliga rääkis, et püssiga saaks ligi. Nii et kui see video saab 1500 laiki või 2000 ikkagi, siis Magnus teeb kuiva trenni. Vabalt. Ja vaatame, kas ta teeb 5 minutiga ja vahetab veovõlli ära või mitte. Ise võtab teise poole.
ja vaata, kui kaua mul läheb. Teete ka koos. 3000 laiki teeme ära. Võidu Magnusega. Et arvest seda, et me tahaks Tifri vahetama ka ikkagi 5 minutiga ära, siis ma arvan, et see veopilli ei ole väga raske. Ja trenni ei tee enne. Trenni ei ole vaja teha. No Võtmed võib valmis panna. Saatus on vaatajate kätes, kas see challenge tuleb või ei tule? Ja võtmed või valmis panna, autot ei tohi puutuda. Sest sa saad võistlusel ka teha nii, et kuni see autot ei puutu, ei lähe aeg jooksma. Aeg läheb siis käima, kui esimene mehaanika autot puutub niimoodi, aga enne sa võid kõik tööriistad varuosad valmis panna ja siis läheb 5 minutit käima. Ja kui keegi kogemata tuleb, mekaanik teeb mingi ukse tõmbab lahti, siis 5 minutit jookseb sekis. Ei tohi autot puutuda. Tegelikult siin on üks põnev saaga rääkimata tegelikult. Minu auto, siis vanad pihustid on tegelikult Martin uue auto peal. Ära seda väga lähedalt näita, et see tuleb teises episoodis. Aga pihustitega oli siuke lugu, et üks pihusti oli tegelikult juba natuke, tegelikult 3 pihustit oli tolerantsist väljas ja üks oli siuke eriti korredi ädine, et see etanool paneb hirmsast hästi need pihustid kinni. Ja need sai stendis nüüd heaks. Ja see mees, kes neid stendib, pihustit.ee, ta reklaami ei tahtnud, aga ma ütlen ikkagi, palju variante siin Eestis ei ole, kes niisugusel tipptasemel niisuguste aparaatidega teeb. Et kui sa ostad uued pihustit, too minu juurde, et vaatame, ma võin sulle, ma ei tea, piiblil käsi vanduda, et need on paigast ära algusest peale karbist välja võttes tutikad. Ma ütlesin, no kurat ei saa olla, kui siuke asi võimalik on. Aga läksime külla, mees pani stendi ja ei valetanud, ongi paigast ära. Ja põhjus, miks see juhtub nii on, sellepärast need pihustid sa kunagi ei tea peale tehases kokkupanemist, nad panevad määrdega ilusti vaakumpakenditesse, aga kus tehases, kui kaua nad seisavad riiuli peal, enne kui üks driftimees Karel otsustab need ära osta või kes iganes. Ja see, nad võivad seista 2-3 aastat seal ja tegelikult need nõelad ei liigud ja nad on ühes asendis, võib-olla keegi liiguta ka seda, et see ei ole pihustitele nagu hea ja seal on igasuguseid muid faktoreid veel ilmastikust olenedes ja nii edasi ja nii edasi. Igal juhul uued pihustid käisid stendis, nüüd on siis spekkide järgi, lehvikud on kõik ilusad, enne lehvik imelik ja tegelikult üks pihust oli madala rõhuga lausa kinni veel, et see pihust on üldse kõrge rõhuga, ta lõi selle lahti. Et siuke oht on pihustitega, et mina ei tea. Pihustid sai kontrollitud, pihustid on peale pandud ja enne kui pihustid peale panime veel tegime siin uuendust veesärgi osas ka, et tegelikult järgmise generatsiooni mootoritel on tehtud siia jahutusvedeliku upgrade taha poole, et tagumised silindrid oleks jahedamad. Et esimese generatsiooni 350 settidel ei olnud seda, et siin on Pathfinderi näide, aga me tegime kodukootud värgi siia, Magnus tõi natuke keevitada jälle ja viisime AN-liitmiku ja siuke tulemus see on siis lõppude lõpuks. Nüüd on sisselase peal, rihmaliin on paika pandud, roolimuimutorud on veetud, Tanel vedas siis kepsujuhtmeid siin üks päev siia, et tuleb siia siuke asi katusele. Magnus ühendas kepsu ära ajusse, et see on vaja ära õpetada veel Haltekile. Ja täna me teeme veel siis nii palju, et võtame küünlad maha, ajame õlisurve ülesse, paneme kulfi õli sisse, paneme jahutusvedeliku sisse ja tegelikult me saame selle auto käima panna. Et üks päev tuleb Viljar Reistunis külla meile, paneb pihusti, oomid ja asjad paika, et suuremad pihustid, see on vaja uuesti seadistada, kõik see seade on vaja nullist teha, sellepärast et boosti tõstame ka. Me teeme ettevalmistused ära, et me saaks selle auto siin vabalt hingavana garaasis käima panna, sellepärast siin on 3D teibid ja kõik asjad, et need auravad ja haisevad, et me saame paar korda ta siin väljas ära kuuma-külma tsükleid teha, et ta dünos ei haiseks ja ei tossaks ka esimesed korrad siis. Et vaatame siin checklisti ka üle, et võistlused autosid teete, vaata, et te mõtlete küll, et te peast teate, mis kõik vaja teha on ju. Alati mina soovitan teha list, meil on ka listid tehtud, sellepärast, et vana pea vaata unustab asju ära esiteks ja teine asi on see, et kui veel garaažis käib ikkagi väga palju inimesi, siis nad saavad ise valida endale sobilikud tööd, meelepärased ja need ära teha ja siis ei asjad meelest ja kõik on tehtud. Nii, vaatame, see on Viljarile, EGT seadistada Viljarile, kompressori vahetus tuleb, summuti lõpetada, tehtud, 3.7 differ all, tehtud, parem velgi ees vahetada, selle Banderas vahetas eile ära, tehtud, tagatiib külge, see alles tuleb, mootori õli sisse, selle teeme täna, teeme plussi ette. Tagatiib, ma mõtlesin antitiiba, ajasin juba sassi. Antitiiba ei ole, kui see on. Uus list tuleb, kui see on tehtud. Ega siin nalja ei ole, näe, mõtlen kohe tuleb uus A4, kui see otsa saab. Et on lootus, et saab kõik tehtud ja siis järgmine paneb lihtsalt plärts uued tööd vaata. Täpselt. Martini autol ei ole esiklaasi küljes, muidu sealt ei näekski välja. Jahutusvedelik sisse, ma panin destilleeritud vee ja watervette sisse tegelikult, parem uks lihvida, Tanel lihvis ära. No kuule, näed, täna saab peaaegu selle listi otsa, kasti õli ei vahetamata, kui tõstuki peale oli. Kui Viljar ülas käib, saab listi otsa, siis saab uue teha.
Küünlad on maas, vaatasin, kõik on, nagu öeldi, peab olema kohvi pruun või, on küünlad maa võtad, siis on alati hea meel teada, mis silindrist tuli, kui küünla peale on hästi pahandust, siis on teada, mis silindris on, muidu kui sa nad laua peale viskad, siis 6-st sa enam ei mäleta, milline see halb silinder oli. Keerutasin siin mootorit ringi, et õlipump mingi õli sisse võtaks, õli on sisse valatud, kulfõli saab Uspartsist Vampira sooduskoodiga, kellel huvi on. Ja ma ei tea, vaatame siis, paneme süüti sisse ja teeme viivi. Ma muidugi olen enne juba pihusteid ka kontrollinud, et latid ja asjad ei lekiks, alati ei tasa autot käima panna kohe peale kütusetrassi või mingite asjadega, kui sa oled lahti võtnud. Tuleb panna süüde sisse, et ta kütus üles lööb. Pumbad löövad, kuuled susisevad, otsest leket ei ole. Ja tegelikult meil on pihustite pistik on lahti sellepärast, et meil on need pihustjoomid on paika panemata, et Viller tuleb neid seadistama, aga see ei sega meil mootorit ringi ajamist. Niimoodi, et display tuli ette, ma ajan mootorit ringi ja vaatame, kas tuleb õlisurvet või ei tule. Zero. Aga mis need vendid teevad? Vendid tahavad ise minna tööle, kui nad tahavad. See on testkontroll. Nüüd on see, et kas õlisurvet võtab meil kaua aega, et kõik trass täis saaks. Või Magnus, äkki mul on voolikud tagurpidi pannud? Ei ole? Kas ma võin uuesti käivitada või lasta seda? Kraan las sul kinni, algus. Sa näed ülirõhkudest praegu? Ei, ma näen siit displeist ka. Ei tulnud talle? Veel ei tulnud. Ei tulnud, ta läheb kraan. Nii kaua või? Äkki on õhk sees. Teeme seda teaduslikku eksperimenti, teeme otsa lahti ja vaatame, kust pritsid veel. Rohkem viitsi vändata. Pudel otsa. Aga jah, nüüd tuleb siit lahinal. Nii, oota. Teine oli ikkagi tagurpidi siis. Ei olnud. Tuleb millisest? Esimest tagurusest. Sellest, mis üles tuleb, nüüd õli tuleb peale. Jaa. Nii oligi. Kurat, auto siin trikitab ja ehmatab meid. Ega me hakkasime endas kahtlema, võtsime siis õlitorud sealt sandwich plate'ist lahti ja vaatasime, et kas ikka füüsiliselt õli tuleb. Kui mootor ringi käib, tuli, panime otsa tagasi, et see trass on nii pikk siin ja õhutus, et see õli üles tuleks surve, et see võtab ikkagi aega. Lõpuks pressis ilusti 3 parri peale ülesse, nii et meil on õlisurve ikkagi olemas, timm on sellega. Nii et põhimõtteliselt nüüd küünlad peale tagasi ja jääme ootama siis Villert. 3 days later. Nii, Viller on garaaži jõudnud, tähtis dokument. Palun. Panen pihusti andmed sisse. No pane pihusti andmed sisse, siis saab kärtsa mürtsu teha või? Ja EGT-d saame panna paika, need vist tuleb ise ära. EGT-dega on väga lihtne, see paneme ploki aktiivseks ja juba tuleb. GPS-i andmed. Sul on ainuke häda on see, et sul on mingi 2 lisa andmed ka. Jah, need märgime ära, kumb on kumb. Ma olen peale pannud siia numbrid. 7 ja 8, et üks on enne turbot ja üks on enne kompressorit imutorus ja teine siis on surve poole pealt, kus kompressorist õhk välja tuleb, enne kuulerit. Siia üks liiv. GPS peaks olema seadistatud. Oota, aga teeks üks... GPS on seadistatud. Magnus juba kepsu seadistas ära. Tead, üks asi on veel üks hea asi, mis peab alati tegema, kui sa hakkad aju näppima. Nii. Tuleb logid ja paned, salvestad selle faili. Eelmise. Just see on selle jaoks, et kui sul midagi siin juhtub ja sa ise teed mingi apsu, siis sul vähemalt on mingisugune backup. Ja see kehti küll garaažis on ju, täna meil on aega, aga kui juhtub selline asi, et sa nüüd hakkad siin mingeid asju installima kuskil kuradi raja ääres, et teed omale kivi, vaata, et see. Tellise teed endale ajust. Seda ei taha. Natuke on siin seadistatud, pusitud ja otsitud, kust EGT-d, kust nad särtsu saavad, mis boks on kus ja
siis on maagilisel kombel on hakanud asju näitama. Panime sisselasked anduriteks 2 EGT-d, meil sul oli 2 tükki üle. Need nüüd hakkavad, need näitavad sul nüüd kompressori. Enne kompressorite peale. Inleti ja siis outleti ja praegu hetkel me näeme, et mootori kõik silindrid on 21, 20, 20, 20, 20, ühesõnaga 1 kraadi sees. Andurid töötavad kõik, põhimõtteliselt mingit valetamist ei toimu. Hetkel. Jah, väga hästi. Kas peame käima ka või? Varsti või? Kohe või? Ei, no me võime kohe panna. Peab välja minema siis või vahetame sul kütus enne ära, et sa ütlesid 98 puhas võiks täitsa sees olla, et saaks kontrollida mingisuguseid tabeleid. Siis meil oleks võrdlusmoment. Okei, aga ma solgin natuke kütusega, et sa saad ühe teise auto kallal siin käia nii kaua. Ma panen selle 370 setile siis särtsu sisse. Särtsu sisse ja siis, kui ma olen siin oma kütuse mängimisega lõpetanud, siis ma kutsun tagasi siin. Davai. Ahtu meest läheb vaja, et tankida terminali kütust. Kütus on nii hea, kütus on raske. See on nii palju. Öös on asju, ta töötab. Mul on see lahti. Meile valetatud võib-olla, mul on see lahti. Et keegi päevavalguses ei näe, siis tuleb tuulida öösel või? Vilja Rodni või? Julged sa oma nägu näidata või? Mis sa hädaga teed? Mis hädaga teed? Väljas külmetama, sellepärast see auto tossab hirmsasti, sellepärast et seal on see uus räpp on ümber summutite ja kõik ja seda ei saa sees teha praegu. Aga näed, Viljar mul on andsid siukse tabeli mulle, mille järgi ma ütlesin sulle numbreid siin. Battery offset ja mingid daytime'id. Mis need tähendavad? Põhimõtteliselt on niimoodi, et meil on ju nüüd offset väärtused, vaata, olenevalt kütuse rõhust ja sinu aku pingest. See tähendab seda, et kui sinu auto sõidab 14 voldiga, aku generaator läheb ja kõik on korras, ta võtab korrutaja siit endale selle piustite jaoks. Ja nüüd on selline lugu, et sul generaator rihm lendab minema. Ta peab millisekundid korrutama. Ja kui sul see tabel on seadistamata, siis põhimõtteliselt on niimoodi, et kui sul aku läheb üle, siis kütusesegu läheb rikkaks ja kui sul pinget ei ole, näiteks generaator rihma pole peal, siis sul segu läheb lahjaks. Aga kui sul see tabel on täidetud, siis põhimõtteliselt probleemi ei ole. Sõida 10 voldist kuni 16 voldini kõik segud on ikka paigas. Vaata, see on, sellepärast sellised asjad on väga olulised. Ja. No võt, jälle oleme targemad. Aga kuidas ülejäänud näitajad on? Me oleme 98 on sees, on ju? Ja tegelikult meil ei ole, meil on ikka 13%. Ikka on natuke jääb sisse. On meil ikkagi etanol. Valame veel peale puhasta. Sellest ei ole enam avi. Ma arvan, et ikka on natuke. No ei, võitab. Kütus nagu nii tuli põleb, me võime valada küll. Pihusti oomid üle vaadatud, pihustid EGT-d seadistatud. Vaata, mul saab see tühjaks. Mootorisse õli sisse, sai pandud enne. Kasti õli vahetus, noh, nii. Vaata, kompressori sisuvahetus. Nüüd tuleb uus nimekiri teha ja uut nimekirja ma panen Dünosse minek, ettevalmistus.
aga sul on mingi prognoos ka, millal kokku saab või? Kompressori sisu jõudis täna Eestisse, saadeti mulle pildi pealt tundub, et kõik tükid on olemas. Kui me selle nüüd nädalavahetuse kätte saame, siis me ilmselt selle sisu ümber lappimine on niisugune paar tundi ja siis tegelikult uue nädalal me võime täitsa valmis olla, kui sa oled valmis. Kuidas dünoaegadega seis on hetkel? Päike tuli välja ja sa kujutad ette, mis kuradi torm hakkas pihta. Karta on. Et järgmine nädal ma tean seda, et mul on seal on päris mitu autot juba ees. Ja ma tean seda, et aprilli algusesse on siin ralli ja rallikrossi mehed planeerinud, aga küll me sulle aja leiame, küll me paneme kuskile. Lepime midagi kokku, et selles mõttes, et me mõtlesime, vaata küll Mannergu laivis lubasime, et võib-olla teeme laivi dünotamisest ka, on ju. Me täna siin arutasime natuke, et vist võib-olla see ei ole kõige mõistlikum ja kasulikum tegevus, et panna nagu Villerile ka pressure peale, et ta peab seletama selle asju ja tegelikult tegema auto veel heaks ka, et kahte head asja korraga ei saa. Tegelikult oli asi selles, et ta ei olnud oma tehnikas kindel ja pärast jääb live soiku, kes seda veab. Mina olen õivatud dünoga, tema remondib. Ja siis pärast on häda. Läheb kõik jamaks. Tegelikult kaamerad paneme nagu nii käima ja teeme sellest eraldi episoodi, aga võib-olla teemegi siis teistmoodi. Näiteks teie all kommenteerige, mida te tahaksite teada ja mis küsimused Villeril oleks. Ja siis me saame seda seal mitte live episoodis, vaid düno episoodis täpsemalt juba lahata neid probleeme, mida inimesi huvitab. No näiteks. Vaata, aga täna siit lõpetame ja edasi lähme kompressori rebuildiga siis siit.